denai, kok tak niyo mangaden di bari haro. Sayang katonyo udah sayang, cinta katonyo udah cinta, cando ragu-ragu udah ragu-ragu, Satio diajak udah bertemu, cando ragu-ragu udah ragu-ragu, Satio diajak udah bertemu. Apo udah tak meraso nande nai rasokan panganan ko hanyo ka udah surang paniang di mabuangan angan kasih antah apabila bertemu bayang bana menangguang rindu. Nampaknya udah sengaja memberi dan jepit tanggang seso bulia dengan tak seso di video call sayang sayang, kok batamu nyatonya udah anggan lebih yang rancang.